Tini bo ghotona khwnakha Mandaigo auto soksai rokha. Abo chwng report mai tongo. Obo hai jodi continue tong khlai, chwng bisi naising glak, ani chwrairok naising glak, chwng peaceful khlai chwng democratic movement chwngbo khlainai. Hambai. Chwng tei gonta kaisa swkang go chini Mandaio, chini Mandai hatio, chini khoroksa takhukni auto khamwi thangjakha. A auto borok sayung sayung borok derajagwi wiring dogano swnam laitino borok khamjakha. A khamjakma twi chini borom gwnang Sir Mebar Kumar bo haino Tipra Mothano silchawi abo hai khe gujok sarwkmani bagwi chwng tini press meet ma khaikha. Aboni bagwi chini Sir Mebar Kumar abo hairok gujok public ni thani rimani abo khub chaya. Next o bo hai kaham detail report nai abo hairok khe press meet khaikhe chanai chini public rok ni thani o abo hoi horoni wngo abo hairok ta khaithung hwnwi ang aswk sawi no. Taisa ma satai kwlaio, chini Mandai area ba onyo digi jaga rogo bo chwng kwbangma jaga silchawi tongo chini Sir Mebar Kumar Jamatia collection khaimano twiwi receipt rok twi khaio hwnwi chwng khwnai tongo. Kintu abo gujok, abo chini Tipra Mothani chwrairok phano jibono abo hai khaiya, chwng aborokno chwng twinai, chwng sotorko ma tongnai, jino aboni hai khaiwi tong hai khe chwng borokni bagwi upojukto sasti ma rwlainai. Tini Mandai Tipra Motha Youth ni wngwi bwskango phainani nangkha. Tamni hwnmale chwng tini kaisa diporo, IPFT rokni bongni montri wngkha press meet khlaimani nukha. A press meet o nukjakha je Mandai o tini diporo kaisa ghotna ghotimani tongo. A ghotna hwnkha khe, tini diporo auto kaisa khamkha Mandai o. A auto khammani karon no twi IPFT rok sakha je abo Tipra Motha rok thangwi abo sogwi rwnai. Abo totally mitha kotha ba abo chaya kok. Tamni hwnkhe saimanjakha je a auto tini kaisa dogano, welding dogano, weld khlainani bagwi rijak tongmani auto. Weld khlai phoro a auto ni, welding khlai tong phoro ba janla rwi tong phoro auto o, a je welding khaimani hor bujakma bai ba spark ma bai se a auto hor khamwi thang sio. Hwnkhe a auto tai se CNG plus petrol hinwi chwng sai mankha. Tai auto hor wngkha nangmani pore oko fire service sok painani lerkha, tei lukurok a jaga o je gana gini tongnai rok jotono sak bachalaiwi niji niji wngkha laiwi gana gini balting bai twi thumwi hor ma mwthak laikha. Kok sana naima kokma hai se, chwng sai mano, tabuk je chini IPFT ni chini Sir Mebar, bo to kaisa government ni minister, tribal welfare tei forest minister tei borok government o tong tongo. Borok hai borok judi no omo hai khe kok saka hwnkhe bahai khe gothoknai abo. Bo judi no sanani no hwnkhe bo taisa kaham khe information nawi ba facts no check khlaikha hwnkhe chakhumu hwnwi chwng Mandai ni Tipra Motha rok kha khlai ta. Bo tabuk judi no, bono to kaisa follow khlainai bini follower rok tongo, bono borok maninai rok tongo. Borok hai daityo gwnang borok judi no omo hai khe kok saka hwnkhe borok rok hoi horni wngo ba borok rok mislead wngwi mano. Aboni bagwino ang borokno sanani muchungo, borok bwskangni dino omo hai khe directly blame ta khaithung, Tipra Mothano ba kebono phano borok puila facts check khainani wngthung, aboni pore koyekta comment rwnani wngthung. Obono chwng belai kheno kha hamya janogo ba chwng obono belai kheno chajakliya. Aboni bagwi chwng o kok tini bwskango manrakha lukurokni bwskango.